Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 taríke Novembor 2024, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Malaysia zaibólla ekkán ek gasór but loiyóre 300 zon Rohingya Funaincuain toónottú niyóille. Rohingya ókkolore adom besa códori kuillé dé dui zon Thailenor dalalore dóribolla insáni hókor dhaáye aros goijjé. Mog bagiye Rohingyar zaga sombotti ókkol átiyaror bol daháiyoré hári loibolla kucíc gorér. Noya aiccé dé 50 zon Rohingyare BGB ye bon gorí wafes Mongdu foóñsai diyé. Boidecór hóboror surki. Israile uttor Gazzare giri rakí bicí mosibot ókkol óiyaiyér. Hóboror húlasa. Arkanor toón ókkol atokbadi Mog bagiye kobza gorí raikké dé Busidong, Rasidong, Funaincuain, Mimpiya, Cokto, Mebung, aró oinno oinno toón ókkolottu Rohingya ókkolore dola goríyoré bidecót mazé foóñsai dibolla Mog bagiye adom biyarir sóddar boni fanir rasta yáto kulor rasta báiyoré thaime thaime Malaysia, Indonesia foóñsai dedde híyan zana giyé. Arkanor Busidong toónot mazé atokbadi Mog bagiye Rohingya ókkolore bekanuni zulúm gorí abar Mog bagir adom biyarir sóddar ókkole miçá miçá hotá hoiyóre Rohingya ókkolore búla butki mari oinno dhákor dec ókkolot mazé niyolai dibolla Funaincuainot mazé 5000 hañsáhañsi Rohingyare atokbadi Mog bagiye dola gorí raikké dé híyan zana giyé. Novembor macór 16 taríkor din raitor 9 baze Arkanor Funaincuain toónottu ekkán gasór but loiyóre 300 zon Rohingyare Malaysia zaibolla rowana diyé dé zana giyé. Atokbadi Mog bagir dalal adom biyarir sóddar ókkole aró oinno oinno destrik ókkol Keceng, Ceng, aró oinno oinno bagi ókkol loiyóre miliyóre Rohingya ókkolottu 120 lak thiañ dóre thiañ loiyóre fanir rasta yáto kulor rasta báiyoré dhákor dec ókkolot mazé foóñsai dedde híyan zana giyé. Mog bagir zulúm Rohingya ókkole boddac gorí nofari fanir laine Malaysia zadde héçe Novembor macór 10 taríkor din Erowadi Dhaing Hañzi Dhiyar hañsat mazé 180 zon Rohingya loiyóre gasór but ekkán dhufi giyói dé héçe Mastor Husen Johar ar híbar góror guccí só só zon manúic mori giyói dé híyan zana giyé. Novembor macór 16 taríkor din Thailenor doóine Dhiya uggwát mazé 30 zon gura fuain só 70 zon Rohingya dóra háiye bóli Thailenor hókumotor manúic ekzone RFA midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Goto 5 bosór lóti Rohingya ókkolore Thailenottu garí loiyóre muk bani bani Malaysia loi zadde héçe niyác nofaiyóre 24 zon Rohingya mari félaiye. Dui zon Thailenor dalal Doóin Koriya dagi óiye dé hítaralla insáni hókor dhaáye kes kúlibolla aros goijjé dé zana giyé. Thailenor hókumote adom biyari guruf ókkol dóri félaiye dé héçe bútore itará duní zon 90 dinor biza loi 2019 sonot mazé Doóin Koriya dagi óiye dé zana giyé. Doóin Koriyat mazé bekanuni dui zon Thailenor asami táke dé hítarare dóribolla Novembor macór 16 taríkor din Thailenor hókumote midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Rohingya ókkolore mari félaiye dé híinor sóiyi bisar faibolla Rohingyar torfóttu insáni hókor dhaáye Thailenor hókumotor hañsé aros goijjé. E dalal iíne Rohingyar maiyafuain ar gurafuain ókkolore thaimor uore thiañ di nofaillé mara dóra zulúm ottisar ókkol gorí ar maiyafuain óile rep gorí baade oinno maincór hañsé besi félaito bóli Thailenottu Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Mog bagiye Mog amin ókkol banai raikké dé hítara sóiyi otóni Rohingya ókkolore átiyari bol deháiyoré zaga sombotti ókkol hári loi Mog bagir gáñthi ókkol baníbolla toiyari gorér bóli Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Arkan Cokto toónor Praisipara, Aikkaf ar Rengumor hás roudor hañsat mazé 16 lombor 722 loiyóre asé dé Rohingyar 50 cán górore Atonkbadi Mog bagir amin ókkolé átiyari bol deháiyoré hári loibólla kucíc gorédde híyan zana giyé. Mog bagiye hári loibólla saádde 25 cangor hénnin bicí duk dánga goríyoré, moónga dam loiyoré kiniyoré, gór baniyoré táikke dé zaga, zaga híinot mazé 2 bosór ódde Rohingya ókkolóre bilding gór ókkol baniyoré tákibolla bóliyoré ejazot diyé. Atonkbadi Mog bagiye Cokto toónoré kobza gorí baade ehón Rohingya ókkolór gór biçá ar zaga zobin cómbottí ókkolóre hári loibólla kucíc gorédde híyan zana giyé. Ehón Mog bagiye hári loibólla saádde híin óilde bicí kimoti bilding ókkol dé hénnan zana giyé. Hefazot hísafe nam nohói Rohingya ekzone hoiyé dé, zibáre Mog bagir nemeromú ó Mong Coye mitingot mazé hoiyé dé, añáráttu lagede hás zaga ókkol tuáñráttu di féla foribó, zodi nodilé fisé añára zur goríyoré hári loi félaiyum. Hétunot mazé mitingot giyé dé Rohingya híbaye hoiyé dé, Coktor zaga ókkol iín beggúlun añárár bafdadar dinna zaga, iín boóut deri lambá cómo foijjonto añára Bormár hókumotoré thes di diyoré aiyír dé, e zaga iín añárár furan hailla zaga, e cómbottí iínor añáráttu furafuri habos fonna asé. Hétunot mazé híbaré Mog bagiye juab diyé dé, ehón añárár hókumot, añára zendilla hoói héndilla mana foribó bóli hoiyóre atonkbadi Mog bagiye dómki diyoré hotá ókkol hoiyé dé zana giyé. Arkanottú Rohingya niyolai doinna Mog bagiye banai raikké dé dipartmentor fous ókkolé Mongdu elakattú zonfoti 6 lak thiañ hísafe loiyoré Bangladecót mazé fargorai diyé. 50 zonottú aró bec Rohingya ókkolóre Bangladecór címasói fulic BGB ye bon gorí félaiyé. Nobembor macór 16 taríkor din cónibare raitor 8 baze Arkanor Mondhúr ekule wafes fargorai diyé bóli hóbor mozin zana giyé. Arkanottú Rohingya ókkolóre niyolai félaibólla bóli banai raikké dé polosi mozin hodún Mog bagir fousore thík goríyoré zimmadari diyé. Hítara Mog bagir berudde kuwalaiyóre Rohingya ókkolór hálotor uore bicí afsús goríyoré hámdordi deháiyoré Rohingya ókkolóre Arkanottú niyolai félaibar kucíc ókkol gorér. 300 zon lóti Rohingyare garí bóriyoré Mongdu ainné fítin híyanttú dhaái areggúare loiyoré zon fisé 6 lak thiañ dóre loi Bangladecót mazé foóñsai diyé. Rohingya húnor bútottu Bangladecór BGB ye 50 zonor uore dóriyoré wafes Mongdur Mangalat mazé foóñsai diyé. Montor Mog bagir címasói ókkolé raitor raitbár Rohingya húnoré hána faní sára feran hasat mazé noloiyoré bácat raikíl. Kintu 17 taríkor din roibare bínna 9 baze hítararé kulot mazé uçíbolla ejazot diyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Uttor Gazzat asé dé Beit Lehiya Folostini ókkol sára loiyóre asé dé gór ókkolot mazé Israile hamala gorí 72 zon Folostini mari félaiyé bóli Gazzar hókumoti midiyattú hoiyé dé zana giyé. Folostinor sairó dhákottú hefazoti manúic ókkol zai nofariyóre dozonor uore manúic ókkol zohóm faiyé, aró bilding gór ókkol báñgi suriyóre becá-becí manúic ókkol bon hái giyé dé híyan zana giyé. Hizbullah gurufór midiyar hotá hoibar ejazot asé dé komandar Muhámmad Córiforé Beirut toónot Israile hamala gorí mari félaiyé dé híyan zana giyé. Abar Lebanonottu Hizbullah gurufe Israilor fous ókkolor gáñthi ókkolor mazé Haifa toónoré target gorí roket, mizail ar dozonor uore dron ókkol hamala goijjé dé zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 43,846 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,03,740 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri logiyói dé asé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bicí sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.